Lukas 23, Hesus dilanti di Pilato i Herodes. I ora dia a habri, e ansianonan di e pueblo a reuní, tantu saserdote prinsipal komo eskriba, i nan a hib'é na nan sala di konsilio, bisando, Si ta abo ta e Kristu, bisa nos. Ma el a bisa nan, Si mi bisa boso, boso lo no kere. I si mi a hasi un pregunta, boso lo no kontestá mi ni laga mi bai. Ma for di awor padilanti, e Yu di hende lo ta sintá na man drechi di e poder di Dios. I nan tur a bisa, Ta abo ta e Yu di Dios anto? I el a bisa nan, Sí, ami ta. I nan a bisa, Ki testimonio mas nos mester? Pasobra nos mes a tende esaki for di su mes boka. E ora ei, henter e multitut di nan a lanta i a hib'é dilanti di Pilato. I nan a kuminsá akus'é, bisando, Nos a haña e hòmber aki ta gaña nos nashon i ta prohibí di paga belasting na Sésar, i ta bisa ku ta e mes ta Kristu, un rei. I Pilato a puntr'é, bisando, Ta abo ta e rei di e hudiunan? I el a kontestá i a bisa, Ta manera bo ta bisa. I Pilato a bisa e saserdotenan prinsipal i e multitutnan, Mi no ta haña ningun kulpa den e hòmber aki. Ma nan a keda insistí, bisando, E ta instigá e pueblo, siñando den henter Judea, kuminsando for di Galilea te na e lugá aki. Ma ora Pilato a tende esaki, el a puntra si e hòmber ei tabata un galileo. I ora ku el a haña sa ku e tabata ta di e teritorio di Herodes, el a mand'é serka Herodes, kende tambe tabata ta na Jerusalèm den e dianan ei. Awor, ora Herodes a mira Hesus, el a keda mashá kontentu, pasobra di hopi tempu kaba e tabatin gana di mir'é. Pasobra el a tende di dje i tabata spera di mir'é hasi algun milager. I el a hasié hopi pregunta, ma e no a kontest'é nada. I e saserdotenan prinsipal i e skribanan tabata ta pará einan i tabata akus'é fuertemente. I Herodes ku su sòldánan a trat'é ku despresio i a hasi bofon di dje. I a bistié un mantel luhoso i a mand'é bèk serka Pilato. I riba e dia ei, Pilato i Herodes a bira amigu di otro, pasobra promé nan tabata enemigu di otro. I Pilato a yama e saserdotenan prinsipal i e gobernantenan i e pueblo huntu, i a bisa nan, Boso a trese e hòmber aki serka mi komo un hende ku ta pervertí e pueblo. I mira, mi a interog'é den boso presensia, i mi no haña ningun kulpa den e hòmber aki di loke boso ta akus'é. Ni Herodes tampoko, pasobra el a mand'é bèk pa nos. I mira, e no a hasi nada ku meresé morto. P'esei, lo mi laga sut'é i dun'é libertat. Awor riba dia di e fiesta, e tabata obligá di duna un prezu libertat pa nan. Ma nan tur a grita pareu bisando, Deshasí di dje i duna Barabas libertat pa nos! E tabata ta un ku a wòrdu tirá den prizon pa motibu di un revolushon ku a tuma lugá den e stat i pa motibu di matamentu. I Pilato, kende kier a duna Hesus libertat, a dirigí palabra na atrobe. Ma nan a sigui grita bisando, Krusifik'é! Krusifik'é! I el a bisa nan pa di tres bia, Pakiko? Ta ki malu e hòmber aki a hasi? Mi no a haña ningun kulpa den dje ku meresé morto. P'esei lo mi laga sut'é i dun'é libertat. Ma nan a keda insistí, pidiendo na bos haltu pa e wòrdu krusifiká. I nan gritamentu a prevalesé. I Pilato a pronunsiá sentensia ku mester a kumpli ku nan eksigensia. I el a duna libertat na e hòmber ku a wòrdu tirá den prizòn pa motibu di revolushon i pa motibu di matamentu, esun pa kende nan a pidi. Ma el a entregá Hesus na nan boluntat. E krusifikashon. I ora nan a bai kuné, nan a gara un tal Simon di Sirene, kende tabata bin for di kunuku, i a pone krus riba dje pa e karg'é tras di Hesus. I un gran multitut di hende tabata siguié, i tambe muhénan ku tabata yor'é i lamentá p'e. Ma Hesus a drai wak nan i a bisa. Yu muhénan di Jerusalèm, no yora pa mi, ma yora pa boso mes i pa boso yunan. Pasobra mira, e dianan ta bin ku hende lo bisa, Bendishoná ta esun ku ta steril, i e barikanan ku nunka no a duna lus, i e pechunan ku nunka no a kria yu. E ora ei, nan lo kuminsá bisa e serunan, Kai riba nos, i e seritunan, Tapa nos. Pasobra si nan ta hasi e kosnan aki ku e palu bèrdè, kiko lo sosodé ku esun seku? I dos otro tambe, kendenan tabata kriminal, nan a hiba pa wòrdu matá huntu kuné. I ora ku nan a yega n'e lugá ku yama Kalpachi, nan a krusifik'é ayanan i tambe e kriminalnan, un na man drechi i e otro na man robes. Hesus a bisa, Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. I nan a tira lòt i a parti su pañanan entre nan. I e pueblo tabata pará einan ta wak. I asta e gobernantenan tambe tabata hasi bofon di dje, bisando, El a salba otronan, lag'é salba su mes, si esaki ta e Cristo di Dios, su skohí. I e sòldánan tambe tabata hasi bofon di dje i tabata bin serka dje i ofresié binager, bisando, Si ta bo ta e rei di e hudiunan, salba bo mes. I tabata tin un inskripshon skibí tambe riba su kabes na lèter griego, latin i hebreo, kual tabata bisa, Esaki ta e rei di e hudiunan. I un di e kriminalnan ku a wòrdu kologá einan tabata blasfem'é, bisando, No ta abo ta e Kristu? Salba bo mes i nos! Ma e otro a kontestá i a reprend'é, bisando, Ni Dios bo no ta teme, siendo ku bo ta bou di e mesun sentensia di kondenashon? I nos, hustamente, pasobra nos ta risibí loke nos ta meresé di haña pa nos echonan, ma e hòmber aki no a hasi nada malu. I el a bisa, Hesus, kòrda di mi ora bo yega den bo Reino. I Hesus a bis'é, Di bèrdat mi ta bisa bo awe, lo bo ta serka mi den Paraíso. E morto di Hesus. I tabata mas o ménos diesdosor. I skuridat a baha riba henter e tera te tresor di atardi. I sol a bira skur i e kòrtina di tèmpel a sker na dos. I Hesus, klamando na bos haltu, a bisa, Tata, den bo mannan mi ta entregá mi spiritu. I ora ku el a kaba di bisa esaki, el a hala su último rosea. Awor ora ku e senturion a mira kiko a sosodé, el a kuminsá alabá Dios, bisando, Di bèrdat, e hòmber aki tabata hustu. I tur e multitutnan ku a bin huntu pa mira loke tabata tuma lugá aki a bai bèk ora nan a mira kiko a sosodé, i tabata bati riba nan pechu. I tur su konosínan i e muhénan ku tabata siguié for di Galilea tabata pará na un distansia ta wak e kosnan aki. Hesus ta wòrdu poné den tumba. I mira, tabata tin un hòmber ku yama Yosé, un miembro di konsilio, un hòmber bon i hustu. Esaki no a konsentí den nan plan ni den nan akshon. E tabata ta for di Arimatea, un stat di e hudiunan, kende tambe tabata spera e Reino di Dios. E hòmber aki a bai serka Pilato i a pidi e kurpa di Hesus. I el a baha e kurpa i a lor'é den un tela di lino i a pon'é den un tumba ku nan a koba den un baranka, kaminda nunka ningun hende no a wòrdu pon'é aden. I tabata ta dia di preparashon i sabat tabata bai kuminsá. I e muhénan ku a bin huntu kuné for di Galilea a sigui Yosé, i a wak e tumba i kon su kurpa a wòrdu pon'é aden. I nan a bai kas i a prepará speserijanan i perfumenan. I riba dia di sabat nan a sosegá di akuerdo ku e mandamentu.